Экии, эргим көрүкчүлер! Бо видеоматериалда болза бистиң тыва тугувустуң чогаадыкчызы Сат Оюн-оол Доктуучтуң дугайында чугаа болур. Мен Оюн-оол Доктуучу-биле социалдыг школага кады ажылдап тургаш, таныжып алган мен. Чаа таныжып алгаш, кандыг онзагай кижи-биле мени чуртталга душтурганын билбээн мен. Чоорту ооң допчу намдарын билип эгелээш, «Тыва чоннуң чоргааралы» деп төлевилелди кылыр деп бодап алган бис. Бо төлевилелди болза Тываның «Демниг Россия» партиязы дузалап деткээн. Бо видеоматериалда Оюн-оол Доктуучуның эш-өөрү, төрелдери болгаш өөреникчилери ооң дугайында тодараңгай чугаалап бээр. 5 класска өөренип турумда, чурулга кичээнгейимге чедип кээрге, бистиң ындыг башкывыс, Чиспеков деп фамилиялыг ындыг башкы турган. Ол ам, силер ам школага өөренип тургаш билир-ле силер, баштай дуу гипстен кылып каан куб, конус, пирамида чуруур. Шаа, ол ындыг черлерни салгаш, натюрморт кылгаш, ону чуржуп чүрер. Ону дыка кызып чоруп турар. Оон канчап-ла бир элээн ам 6-7 класс чеде берген турган мен бе. Иймеге чеде бергеш, мен даайымның бажыңынга чеде берген мен, акым. Мээң акым-биле аразы бир ийи харлыг улус. Ол кижиниң 5 класска тургаш чурук чуруп турган, кичээлдерге чуруп турган альбомун ачазы шыгжап каан болган. Бо-ла бир альбом дээш, бо кыдырааш, азып каан кыдырааш. Ындыг альбомда чуруктарын, шуптузун-даа альбом бүдүн көөрүмге, ол-ла мээң дем 5 класска деп чуруп тура, чугаалап турар мен, ол кижиниң школага эрткен чуруктарын, дөгерезин альбомун шыгжап каан болган. Ону көрүп алгаш, «Оо» дээштиң, аажок сонуургап, кончуг шыырак чуруур кижи дээш, ам орта сагынмайн чордум, ону дүжүрүп чуруп турган чүве ме, кандыг чүвел. Ол дээн ол бир дугаар ол чурулга деп чүвеже, ажылче сонуургалды оттурупкан чүве акымның ол альбому. Ооң сөөлүнде ам деп чурулга кичээлинге кызып чуруттунар апарган мен. Ооң сөөлүнде ам ол 8 класска тургаштың, Серовтуң бир чуруун көрген мен дем. Шаляпинни чуруп каан. Рисунок дээр, карандаш чуруп каан чурук. Ында ол тагайын толгой. Ону кээп сонуургааштың, бежээк чуруп эгелээштиң, хондур чурааш, даң бажында дооскан мен. Бир альбом арнында кирип алза, ындыг чурукту. Ол ам бир дугаар кончуг. Ам бо шагда болза ам хоолгалап орган мен, карандаш-биле. Хоолгазын алып, чылаан дыка амырап турар, шуут оюнда мегелер чуруп алдым дээш. Ам тагай хире чуруп алган тургаш. Бир дугаар ол ам улуг ажылым ол болган-дыр. 7 класс, 8 класс тургаштың. Ооң сөөлүнде солуннарга ол дегбече аттарын бажын, янзы-бүрү шрифтерин солуп турар болчук. Ол ындыг шрифт, сонуургаан шрифтимни кээп дүжүрүп чуруур турган мен. Кыдыраашка шуут. Ооң сөөлүнде бо хөлеге кылдыр чурук, өрттүндүрүп чуруп каан шрифтерни аажок сактыр мен шуут. Дыка дөмей чуруп ап тур мен шуут. Ам бо саң кыдыраажымга ону чуруурга амыр-ла. Шрифт турбас. Ынчаар ол сөөлүнде ам көрүп турарымга, бо шрифт деп чорулган бижилге. А школага дем чараштыр бижиир деп кичээлдер бар турган болду ийин, ам бо шагда чок чүве. Ынчангаш ол тываларның, ол бистиң үениң улузунуң ол хольнуг чүвениң чараш чүвези ол дээш, ол чистописание дээш аъттар, дыка чараштыр бижип турган болгаш. Оюн-оол Доктуевич Сатты бичии турган үемден-не билир мен. Ооң ачазы Сат Доктугу деп лама даайымның оглу болур. Ол мээң авамның ачазы Сат Сотпа Чиңгидович-биле Моолдуң хүрээзинге өөренип чорааннар. Школага 90 класстарга Оюн-оол-биле кады өөренип чораан бис. Бичиизинден салымныг, бергелерге торулбас, бедик күзелдерже чүткүлдүг кижи деп билир мен. Аажы-чаңы туруштуг, бодалдарын дорту-биле чугаалаар чаңныг. Ол бичиизинден чуруттунарынга ынак кижи. Черчение кичээлинде анаалгаже хөй берип каар. Дем шиип шыдавас чаңгысклассчылар турар ийин кижиниң. Ол улустуң ам колдуунда уруглар аажок дилээр. Озундан багай демдек ап салыр. Дүне шуут 12-бир шакка чедир оларның чертёжтарын база-ла болур интернатка. Ам дег узунча үштү ам черле салбас. Үне албас деп база турган. Ооң соонда 67 чылда-дыр аа, ол ам 66 чылда бе, бис ам 67 чылда школага дооспус. Революцияның, Октябрь революциязының 5-чылынга таварыштыр бүдүн ССРЭ-ге чүү чарлап каан турган, ийи мөөрей хевирлиг, школа музейлери тургузар деп. Ынчап кээрге ол бистиң школаның музейин тургузар деп чарлалды кылган, директорувус линейкага чарлап каан. Каникул-муникулда шупту чоруткаштың, бажыңнарындан бир-ле чүвени эккээр. Оон сүнде эккеп турувус бар. Колдуунда ол бистиң ам ийи класс, А, Б ийи класстың улузу эңдерик кылып турган. Чүге дээрге ол музейни тургузарынга удурланыкчы башкывыс, төөгү башкызы Ооржак Сеңбит Дамба-Сүрүң болган. Ол башкы ам чарлалды кылыпкан, хамык улузун кылып турар, көөрү эккеп турар, кылып турар бис. Кылып турар ындыг класс үндүрүп берген. Ооң соонда мени шуут төөгү кичээлинге келгеш, кичээлден чорудуптар. Ам баргаш, музейге аңаа чыггыл дээр. Черле кичээлге орбас, сонуургап баргаш, музейниң аңаа сөзүн чуруур кижи кылып чедип турган. Ооң соонда ынчалдыр ол бистиң класстың, ийи класстың тургузуп каан музейи-дир. Ол музейивис түңнелинде барып, республикага бир дугаар чер алган. Ам бо туризмни база чарлап каан турган, туризмге бистиң школа республика слёдунга. Чүгле 11 дугаар школага ажыттырып каан бис бе, Кызылдың. Ол школага туризм комиссия барып турган. Ийи дугаар чер алган бис, ам бо музейивис бир дугаар чер. Ынчангаштың адыр ам сагынмайн берген. Чеди-сес кижи бистиң ол школадан Ленинград, Москва баар путёвка-биле шаңнаттывыс. Ол Сеңбит башкы, ооң соонда Бавуу кым, Салчак-ооловна чораан-дыр, ол ийи башкывыс эдертип чораан. Ол-дур ол бир дугаар Ленинград, Москвага четкенивис, тос класс дооскаштың. Музейлер, хамык чүвелерни көрүп. Оон ам туризмивис башкызы Достай-оол Дойлагович Ховалыг. Ам бодун көргеш, ажы-төлү берген турган, ол хирезинде шуут хол бөмбүк ойнаар-даа дериг, чиик-чаак аттыг. Ол ам бисти эдертип алгаштың база чорудуп-ла, кылаштап чоруп-ла орар. Ам ол аныяк улустан школачылар бис ол хирезинде шуут аңаа четпес бис ийин. Шуут долуус уштуна берген турар. Ол ынчап тургаштың ам ол республикаже ам шыырак үнүп турганывыс ол. Ооң соонда ол ам ажылдап эгелээш, школа дооскаштың, Чадаананың хөмүр-даш уургайынга ажылдап эгелээн мен. Орта дең бол солуннардан үжүктер чыып бижип туруп, чуруп турган чүвем, аңаа ажыктыг болган-дыр. Ам сөөлүнде эскерип олурда, орам бо албан-биле демги техникум дооскан улустуң ажылдаар ажылынга ажылдап орган кижи болдум. Ол ам ана бөдүүн-не чугааларга каарта чуруп турган. Ол ам черле ол оңгар-аңгар ол кырында дораан каскаш, хөмүрге четкеш, оон соонда хөмүрүн чүдүрүп эгелээр. Ол черле ам ол мээң ажылдап турган черим геолого-маршрейдерский отдел-дир. Ол ам санап-санап үндүрүптер. Ам ол машиналарны сөөрткештиң, үлээнде рейстерин санааштың, оозун ол санап, каартазы-биле санаптар, ам шын чеден сөөртүп каапкан үнүп кээр. Ынчаар эдип тургаш, ооң соонда бо бистиң уран чүүл училищезинче бо чадаан КХМ-ниң ол бо хөмүр-даш уургайынга база шак көңгүс анаа будуу эргелели турду, орта база ажылдап турдум. Ооң соонда улаштыр ам бо училищеже өөренип киргештим. Училищениң чурулга салбырын дооскаштым. Оон училищени доозуптарымга, директорум: «Мында база кезек шактар бар-дыр, башкылаар кижи чок. Ону барып башкылаар сен бе?» – дээн. Практика, дуржулга чүве-даа чок, кижи ол хевээр-ле улаштыр-ла аңаа башкылай берген бо училищеге. База-ла шрифт, ол хамык чүве бижидер. Чана ам ол наглядная агитация деп ол турган болгай. Май 1-де, май 9-та ам ол лозунг чүве бижиир, организациялар шупту белеткенир. Ол ындыг-ындыг черде бо библиотека ажылдаар, библиотекарьларның ол тускай шрифтизин база аңаа башкылап турдум мен. Библиотечный шрифт. Ол Бо библиотекага чедип кээш, ам ол ындыг чаа тема чүве дээш, ам кижи көрбээн ындыг аттыг шрифтер, чүвелер боор чүве. Халып кээштиң, мынчанга бо директор Анастасия Кымовна чоор, Давыдова директор турган. Келгеш, меңээ мындыг-мындыг чүвелер херек дээн дээримге, бээр аңаа киирип турар чүве библиотекаже. Номнар аразын көрүп тургаш, херек номнарны шуут шилип-шилип ап баргаш, ам кезелип, некиниң оон бир шак эдирип алып, баккаап, чаны белеткээш, эртен кичээге киргеш, азып кааш, самбыраан чаар азып кааш, болур бо. Ону ам чуруңар дээш, ана аразында баштап турар. Бир чыл иштинде шуут 10 ажыг ындыг планшет кылып каан мен. Ам бүдүн ама саазын ол картонга чыып, планшет кылып чыптыргаштың, орта кылып чыдып турган-дыр. Ол ам ынчангаштың башкылаар ажылым база ынчаар ынчалдыр эгелей берген. Ол сөөлүнде 3 чыл ажылдааш, бодап көрүп турарымга, арай-ла билиг четишпес болган-даа. Ам ол училищеде кыда өөренип чедип турар болзуңза, аныяктарың ам билбес чүвези чок боор ийин. Бир кижи сонуургал аайы-биле чүнү-даа билип алган боор-даа. Кижиден хөкте айтырыглар салыр, билбес боор сен. Мен ам билбес мен дээр. Чүге болза, Пуховский деп бичии ындыг кижи суг айтырар. Ол шагда бо СССР-ниң кончуг дээн самолёду, Миг-чү деп бир ындыг самолётту Пуховский деп кижи оорлап алгаш, ынаар чөөн чүктүн Японияже ужуп кире берген чүве. Дем кужуң дем Американың үнү деп-ле ындыг радио дыңнап турган кижи болган, сөөлүнде болур ол. Ындыг-андыг чүвелер билир болзуңза, айтырарга, мен ам билбес мен деп турган. Оон сен черле хорон чоргу дээш, ам черле өөренмес сокажат, институтче өөренип чорупкан ол. Оон ам бо Ленинградтың Герцен аттыг башкы институдун баргаш көрүп турарымга, чурулга, черчение, труд башкылары кылдыр доозар болган-даа. Ол баш мен ам аска кадаг хапчылап билир-ле орган дээштиң. Аар өөренип кире алгаш, 5 чыл иштинде ону дооскан. Чогум чеде бээрге база берге, бистиң школада эртенгиниң 8 шактан кежээкиниң 8 шакка чедир өөренип турган бис. Чүге дээрге Конституция ёзугаар ам неделяда каш, 40 шак чоор бе студентилерниң нормазы. Ам бис ам 8 шактан 8 шакка чедир өөренип турарга, ам ол, ам бо студентилерниң эргезин үреп турар апаар, хоойлу ынчап барбазын дээш, хостуг черлер деп ындыг шак кылып каан дээш, соонда дөмей-ле демдеглеп турар эдим башкы журналда. Келбес турзуңза база ам хоржок. Ынчангаштың ам ол ынчап тургаштың, ол ам труд, демир мастерскаязынга ажылдап, демир шоондуруп, ыяш мастерскаязынга ыяш-биле аңгы чүве кылып, ооң соонда бо, ам бо херээжен улустуң боглак калаан-даа чоруур баам, сырга-сарга ышкаш ындыг чүвелер алып алды. Ону база кылып турду ужун. Басма дээр ол, ооң адын база. Дузалап, ынчап кылып. Ынчангаштың ам ол хире ынчаар өөренип кээрге, ам үш специальность берип турган чаар. Сат Оюн-оол Доктугуевич мээң база дуңмам, угбамның база оглу. Черле Маранчык дээн ол чуртталгазында сонуургак кижи бо. Сонуургак. Аян-чорукка болза кончуг ынак. Чада-дергелди салып бээр. Доо бир олимпиада болуп турда, Европаны кезип каапкаш чедип кээр шак мынчалдыр. Турцияда баргаш кээр шак мынчалдыр болза, муңгарай сонуургалдыг шак мынчалдыр. Ынчангаш мен дем ол чүлүк беш свободный художник дээр чем болза, ол шак мынчалдыр. Ынчангаш черле кижиниң творчество дээрге үргүлчү шимчээшкин турар чүве-дир. Үргүлчү бодал творческий шактында ажылдар болза. Ам-даа бо хүн, бо-даа хүннерде болза, меңээ телефоннар, бо чүвени канчаптар, бо чүве деп бодаар сен шак мынчалдыр деп, ам-даа ол хевээр шак мынчалдыр. Ынчангаш ам дуңмага болза, дем ол бо тукту болза, дем ол бо аптар болганга болза, арай база өөрүп, чоргаарланып чоруур кижи шак мынчалдыр болза, ынчангаш ажыл оон-даа уламчылаар болзун шак мынчалдыр күзелдиг мен. Сат Оюн-оол Доктугуевич дээрге мээң ам чиңгине башкым чүве. Ол дээрге ам мен ам 83, 4, 5, 6 чылдарда ам Кызылдың училище искусств, искусство училищезин дооскан кижи мен. Ол үелерде ам Сат Оюн-оол Доктугуевич деп турар мындыг онзагай, бистиң ам Тываның база бир улуг чоргаарал оглу, аныяк, кончуг чалыы назынныг, мени башкылап келген турган. Ол дээрге ам ийи дугаар курска өөренип турумда, Совет Эвилелиниң үезинде Ленинград деп турар улуг хоорайывыста хоорайывыстың ам институт улуг чурукчулар башкылары ындыг эртемниг чедип келгештиң, бисти башкылап эгелээн кижи. Ынчап кээрге, бо башкыны мен черле ам ол үеде ам кончуг-даа аныяк, хып дээн аныяк башкы кээп турар эвилей. Ынчап кээрге ол башкының ам мен онза сураан, сонуургаан чүвем, бир дугаар сонуургаан чүвем дээрге, кээрге аныяк башкыны кижи сонуургап турган, дурт-сыны-даа чиңге узун, шилгедек, дендии-даа чараш ындыг башкы чедип келген болуп турар. Ол башкының ам оон бир онзагай чүвезин көрүп тураримге, шуут хеп-сынының чаражын канчаар боор, улуг хоорайдан келген аныяк башкыны көөрүмге, кончуг дээн туфельдиг-даа, кончуг дээн костюм-чүгүр-даа кеткен, галстук кызырынган, ындыг шуут дендии чараш ындыг, портфелин безин көөрүмге, тускай онзагай ындыг портфельдиг ындыг башкы келген. Мен ам өөренип тургаштың, ынчан ам бичии студент, бичии оол турган болгаштың, ол башкыны бүдүү-бүдүү ынчан карак ужу-биле дыка сонуургап көөр турган мен. Бо башкының бир дугаар мээң ам, орустап болза, впечатление, кайгап, ынчан ханмаан чүвем ол ындыг болган. О, тыва кижи база шуут мындыг тускай онзагай кеттинип алгаштың, мындыг тускай онзагай боор-дур аа деп, бо бодун алдынып билири, бодунуң мындыг хеп-сынын база эде-хире мындыг онзагай тускай кылдыр кеттинип алыры, мен көөрүмге, дуу ол үеде болза Европаның мындыг чону ышкаштың мындыг онзагай чараш мындыг кижи чедип кээрге, мен дыка сонуургаан мен. Ам ынчангаш башкылап эгелээн, башкылап эгелээн, бистиң курсту башкылап эгелээрге, көрүп бээримге, башкызы талазы-биле бичии шыңгыы кижи болган. Негелдези-даа улуг башкы болган, ам негелдезин күүседип-ле, ынчап сонуургап, ол башкыны онзасырап, шуут-даа ындыг чараш, онзагай ындыг аныяк башкы башкылаарга база онза-дыр аа деп ындыг. Ол үеде болза бистиң ам ол чурукчуларны болза чурукчулар эвилелиниң кежигүннери башкылаар турган, чурукчулар кээп турган, улуг назылыг ындыг чурукчулар кээп турган. Ынчангаштың аныяк башкы кээрге, мен ам сонуургап турганым ол-дур ийин. Тыва аныяк башкы кээп кээрге. Ам бо башкының онзагай солун чүүл дээрге-ле ам кончуг чончу кижи. Чончу, чон-биле ажылдаар. Чон-биле ажылдаар дээрге-ле ам бодундан ам дыка хөй чүүлдерни чонче үндүрер, угаан-медерелин-даа, сагыш-сеткилин-даа, черле ам акша-төгериин-даа база ындыг чонче үндүрүп чоруур шак-ла ындыг башкы. Башкының ам бир онзагай чүвези база боду башкылавышаан, чуруттунар база башкы, боду дээрге ам дыка ындыг графикалар, дыка онзагай ындыг чуруктар, живописьтер кылып бижий берген ындыг барымдаалар хөй болуп турган. Өске талазы-биле көөрге ам, боду дээрге ам фоточурук база тырттырарынга дыка туралыг. Ам черле канчаар-даа алырга, ындыг творческий, чогаадыкчы ажылы база дыка сайзыраңгай кижи. Ам сайзыраңгай дээрге-ле ам ол үеде мен эскерген чүвем дээрге, улуг делгелгелерни база кылып турган, бодунуң өмүнээнден, бодунуң мурнундан. Ам ол бичии аныяктарга болгаштың өскен чаа чурукчуларга болза дыка үлегер-чижектиг кылдыр ындыг ажыл-агыйын ынчаар шимчедип чорудуп турган кижи. Оон соонда эскерип көрүп турарымга, черле ам шуут ол үеде суг болза ам шуут база-ла кончуг аныяк чалыы үези турган боор. Ана улус-чон-биле ажылдаан, улус-чонну эвилелдээн, бо Дөгээ дааның улуг ат-сывын ынчан солаан, шаанда болза ам Ленин деп аттыг дагны болза Дөгээ кылдыр эде, хамык аныяк чонну чыып алганда, эде-хере тыртып, бижиин өдегээ кылдыр бижип, ону будуп, че, дендии-ле улуг ындыг ажылдарны кылып чоруп турган болуп турар. Ам ол үеде мен эскерип турарымга, бо анаа чон болза өскерилгеден шала амыдырал-чуртталга ынча шуут 180 градус ындыг өскерлип турар үеде болза, улустуң сагыш-сеткили амыдырал-чуртталгадан туттунуп алган турду-ла ийин. Ам өскерлип турар, канчаарыл дээн хевирлиг арай билдинмес байдалдар турган үелерде болза, бо башкының, Доктугуевичиниң болза сагыш-сеткили болза шуут чону дээштиң дендии идепкейлиг маңнап турган болуп турар. Ол чүвези шуут тускай онзагай болуп турар кижиниң. Ам ынчангаштың мен бо башкымдан бөгүнге чедир, бодум болза чурукчу болганымга, бөгүнге чедир ам башкымга шуут өөрүп четтиргеним илередип, черле душкан-дашкан санымда черле хол-будумну дүрген сунуп, мендилежип, черле байыр-дыскаалда-даа долгап, чугаалажып, мындыг ам-даа бо үеде эдержип чурттап чоруур бис. Ол делгелге чүү-хөө ажылдарга чалап, черле улуг чурукчу-дур, улуг башкы-дыр. Бо башкының холундан болза, угаан-медереринден дыка хөй аныяк оолдар улуг чурукчулар апарган турар. Ам мээң үем оолдар суг болза, колдуу-ла бо башкының өөредиинден. Анаа ындыг чондан база ындыг кижилерден черле бир онзаланып турар аңгы ындыг, ынчан көөрге-ле арыг-силиг, бодун алдынып турар тускай. Амдыгаа чедир бо улуг назылыг-даа апарган херезинде бодун шаандакы мээң ол студент тургаштың көрүп чоруп турган аныяк оол караамга көстүп кээр. Шуут мен ол башкымдан ам дыка үлегерни алган мен. Мени бир дугаарында ындыг чемелээн, ындыг чемелээшкини бар. Ол чемелээшкин дээрге мен ам бичии ынчан 15 харлыг бичии оол турган мен. Чүге сен идииңни кремневес сен деп. Ол үеде ам бичии оолдар ам идик кремнээр деп-даа чүү билбес турган бис. Оон ол чугаалаан сөзүн шуут бажымга кертип алган мен. А бөгүнге чедир аргалыг болза-ла, идиим кремней тыртып каап турар. Ол кремнеп тургаш, база бо Доктугуевич бажымга кирип каап турар. Дыка-ла ындыг онзагай мээң ындыг, орустап бо замечание кылган болуп турар. Ынчангаштың мен эр кижиниң ам идии, майышкак идии хирлиг дээрге-ле ам ол дээрге ам тыва улустуң болза үлегер домаанда болза идии багай кижи дөр ырак дээр. Ынчангаштың бо идикти мен дендии-ле ындыг харыысалгалыг Доктугуевичиниң черле бо замечаниези-биле, бо мындыг сүмези-биле мону ам идиимни дыка-ла ындыг база ажаап тежээримге туралга апарган мен. Ол-дур мен бир ынчан меңээ дендии улуг ындыг бо чуртталгамда уттундурбас кылдыр артып калган чүве-дир. Идииң аштар. Оон ол башкымның идиинче көөрүмге, ынак кылаң айтып турар, кылаң кара туфельдиг кижи. Бо делегейде, бо чуртталгада кончуг ховар кижилер бар. Сагыш-сеткили, сүлдези бедик, сагыш-сеткили чымчак, делегейже көрүүшкүнү калбак, чараш кижилерниң бирээзинге болза Сат Оюн-оол Доктугуевич хамааржыр деп бодаар мен. Чүге дизе мээң ол кончуг хүндүткелдиг башкым. Мен школага, Кызылдың ийи дугаар школазынга өөренип турумда, ол бичии-ле аныяк практикант кылдыр келгештиң, мени өөредип турган. Оон ыңай Сат Оюн-оол Доктугуевич-биле таварышкан үелерим дээрге кады чаңгыс башкылар билии бедидер институтка кады ажылдап, коллега кылдыр ажылдап турганывысты кончуг утпас мен. Аңаа болза дыка хөй башкыларга болза патриотчу кичээлдерни эрттирип турган. Чүл дээрге тук болгаштың чурттуң сүлдези чүүден тургустунган, кандыг хевирлиг боор? Бүдүн делегейниң туктарының төөгүзүн, чурттуң сүлдезиниң дугайында болза кончуг ханы уткалыг кичээлдерин мен бодаарымга шуут туттундурбас кичээлдер деп санаар мен. Бир эвес ол кичээлдерни ном кылдыр үндүрер болза, мен бодаарымга ол чуртка патриотчу кижизидилгеге болза кончуг улуг үне чок материалдар бүдер деп санаар мен. Оон ыңай ам башкының ындыг чараш ханы уткалыг билиглерин ажыглап, университетке башкылап тургаштың, студентилерге болза чаңгыс катап эвес, удаа-дараа болза Оюн-оол Доктугуевичини болза чалап, студентилер-биле болза ужуражылганы кылып турган мен. Студентилер кедергей сонуургаар, айтырыглар салыр, туктуң автору бо дириг кижи бо-дур, бистиң мурнувуста мындыг иштики делегейи делгем, бай кижи деп чүвени болза студентилер көргеш, онзазынып, ол башкымга болза ынакшып, хандыкшып турган ындыг үелерни болза көрген мен. Ам болза башкым хар-назыны улгады берген-даа болза, ам-даа чүрээ аныяк, ам-даа уян чүректиг деп санаар мен. Ынчангаштың башкыга бүдүн назыным иштинде пионер амыдыралымдан эгелээш, бо кырыыжеге чедир башкыга өөредип, өөреттирип, башкымның билиглерин ам-даа, дыка хөй билиглерин болза ам-даа шиңгээдип, өөренип турарымга болза кончуг улуг аас-кежиктиг-дир мен деп санаар мен. Ынчангаштың башкымга болза кончуг улуг мөгейиини кылып тур мен. Сат Оюн-оол Доктугуевич, мен силерге ынак мен, башкы. Мен база 1992 чыл бе? 92 чыл бойнуң училищеже база художественное отделениеже дужаап кирип алган мен. Оон дужаап киргешке, хыптыг группавысты база, бистиң бир дугаар курсту база башкывыс, туртукчу башкывыс кылдыр Сат Ойнал Доктуевич хүлээп алган бисти. Хүлээп алган хүнден эгелээш ол башкының бис өске башкылардан ылгалын дораан эскерип каан бис. Чүге дээрге бисте анаа-ла орту башкының бичии ыяш хирээлеңер дээн, ол ыяш хирээлээрде бир кижи бир 55 сантиметр хирээлээр, ол улаштыр бир кижи 5 сантиметр дээш, ынчаар хирээлээр-ле турар ийин, чүге бо чаңгыс хирээледип каап, бо башкы дээш, оон айтырарга, силерниң күш-ажылга кайы ажылдаарыңарны көрүп турдум, кымның канчаар хирээлээрин көрүп турдум. Ынчангаштың силерниң ол база бир экзамен эрттирип турган ол дээш, башкы ынчаар чугаалап турган башкы, оон база ынчаар өөренип турда, база башкы бодунуң база ындыг элдептиг, элдеп-даа санавыстың, ылгалып турар чүүлдерин бо-ла көргүзер. Чижээлээрге, бир катап чеккеш, башкы хөй акшалыг кошелёк тып алдым деп турган башкы. Оон кошелёкту ам дедир эгидерим ол деп, ынчан чарлал чүге солуннарга бижип турган, солунга чарлаарым ол деп. Ам хөй акша чүве, хөй акша деп. Ам че ам-даа ыяш башкы дээрге, чок, бо дээрге хамааты кижиниң акшазы болду. Ынчангаш ам ону ам мен эгидип бээримге, тывалар кайы хире культурлуг-дур, кайы хире чурумнуг деп чүвези ол хамааты кижи көрзүн деп тур ийин башкы ынчан солун. Ам башкывыстың база бир-ле черже думчуун суп алган турар эштер дээш, ам башкыны шала ынчаар каттыжыр. Бир-ле чоор, бир-ле черже суп алган турар. Оон ол-ла тергелиг ынаар ол черлер кезип, бир-ле чоор албан башкы ынаар идепкейлиг башкы дийин. Бистиң ол башкывыс. Ынчангаш мен башкыны бир хүндүлээзим, мени Тывазынга дыка ынак кылдыр, Тываң-биле, Тываң дээш чоргаарланып чор дээш черни биске база башкывыс ынчаар өөредип каан. Чии-ле ол тывалап турар аргалыг сөстү орустап турар башкы дораан эде тыртар, ынча дивес дээштиң, анаа ынчаар ол чаа мени база ынчаар, ол чаа ынчаар тыва дылынга ынак кылдыр башкы ынчаар кижизидип каан. Мен оон шала ындыг эвес турган мен ам база. Ынчаар ол башкы ол талазында дыка хөй, чүгле чуруурунга эвес, анаа кижизидилге талазынга база дыка хөй биске салдарны, өөредигни башкывыс кылган. Оон чугаалаксаажым болза, башкыны ам бо улгады бээрге-даа, анаа ооң мурнунда-даа ындыг салым ынчаар өстүр чоруур. Ооң мурнунда аны аныяк турган че турган, ол башкының салы ындыг ак эвес ийин. Өстүрүп аар. Ам дээрге шуут агара берген. Көөрүңге чуруу болза дыка ындыг чараш аан. Черле чуруурда ындыг чурукчу кижиге аныяк арынныг ындыг кижини чуруурга, ындыг аан. Чурукчу кижиге көөрге, анаа чуруп болур ийин, чаа, кандыг чараш ийин ам. Улгады бээрге, кырган-даа улустуң чурууга дыка солун боор, ындыг аан. Ол кижиниң характери, ол хевиринде чурукта ол кижи көстүп турар, чуруурга. Ынчангаш башкыны шагда чуруксаан мен. Ынчап-даа кончуг таптыг ол училище, бо училищеге чырыгалап аттыг. Училищевиске өөредип эгелей берген. Ол чуруктар дугайында, бодунуң башкызының дугайында, бодунуң училищезиниң дугайында. Дээрге мен шуут чагда чуруксаан чурууну башкыны черле тырттырып алгаштың, ол бадазындан тырттырып алгаштың, ам бээр олуртуп, бажыңга чоруур дээр, башкының чайым чок мен дээр. Ынчангаш башкыны тырттырып алгаш, ол-ла дораан анаа чуруксаан кижи боор, чуруурумга дораан овур-хевири үнүп кээн башкының. Дораан овур-хевири үндүрүпкен мен, башкының бодун-даа көргеш, ол чурукка таарзынган мен анаа. Башкым дыка ыйнаан кылдыр үнүп кээн, бодум чуруксаан хевири, чүгле дөмейинде ол кижиниң овур-хевири ында, азын-шырайының чүвезинде шупту көстүп кээн, ол кижиниң кандыг кижи деп чүвези. Ол билир улустар ону көргеш, Доктуевичини танып кааптар. Мен конкурска дораан чеде бээримге, ам өм иштинде чыткан, өм ишти чогаалып тур, чеде бээрге-ле, конкурстуң чуртуш деп кээримге, шупту каттыжа берген деп тур, танып каапкан ам Доктуевичини. Ынчаар ол башкымны ынчаар чуруп каанымга, чоргаарланып чоруур мен, башкым мени ынчаар шупту черге кижизидип каан, чурук талазынга эвес, анаа черле кижиниң кандыг боорун, канчаар алдынарын, тыва кижиниң Амга чедир башкымга-ла ам-даа эдержип чоруур бис, телефоннажып. Бодунуң-даа бо юбилей, бодунуң 50 харлаан башкыны албан-на чалап алган, башкым келген, дыка амыраан, өөрээн. Оон соонда бо башкым ам чурук талазындан хам бичии уттуп эгелээн, ону азы улгады бергенде ындыг бе, колдуу тырттырып чоруур, аппараттыг кылаштап чоруур, ынчангаш чуруур хамык эт-херекселдерин бичиилеп, менче долгааш-ла, сен эдилеп каап, херелдээш, мээ дыка хөй эдилелдерин мээ башкы бергенче чуруур дедим. Ынчангаш башкымга ынак мен, ынчангаш Ойнол Доктугуевичини база кезээде хүндүлеп чоруур мен. Ойнол Доктугуевич Саттың Тыва национал музейде элээн 69 хире ажылы болза шыгжаттынып турар. Ында болза чогум чүгле ооң чураан чуруктары эвес, ол ында болза ооң солун-сеткүүлге бижээн материалдары, номнар, ындыг иллюстрация кылган номнары, чуруктары, фоточуруктары болгаштың ханы чураан ажылдары кирип турар. Ында документилер, архив документилери бодунуң база бар. Ынчаарга ол болза чүгле Тыва Республиканың тугунуң автору эвес, тукка хамаарыштыр база чугаалап каар чүвем болза, ол болза 18 аңгы туктуң хевирин чураан, вариантыларын дээр бе. Ынчалгаштың ол вариантылар шуптузу музейде дужааттынган. Эң-не солун чүве, Ойнол Доктугуевич 1992 чылда геральдиканы эки сайгарар болгаш, ооң ачазы аптара хээлээр чурукчу лама болгаш, ол тыва оолзаларга база кончуг кичээнгейлиг, өңнер, чүзүннерни шын догааштырып билир. Ынчангаш Тываның тугун хевирлеп кылган болгай. 90 чылдарда-дыр ийин, 90 чылдарда ону дыңнап турарымга-ла, бистиң ам Тывавыс бо дугуннаан дээн хевирлиг ындыг өскерлиишкин, ындыг үелерде тугун бо башкым чогааткан чүве деп мындыг улус-чондан ындыг чүве дыңнааштың, дыка сонуургаан мен. Ам бо кижи чогаатпайн канчаар боор деп, ана иштимге ындыг, ынчан ам база аныяк, бичии болгай мен, ындыг сагыш-сеткил кирип келген. Ол хире ындыг иштинден кыптыгып чоруур кончуг онзагай кижи болуп турган. Бир онзагай чүүл дээрге, ол тукту чогааткаштың, мен чогааткан мен деп-ле мындыг кончуг кижи бооп-ла, мындыг алдарлыг, мен чогааткан кижи мен деп-ле мындыг аскын ынча-ла мындыг сөстү дыңнап кижи көрбес. Мен ам ону ынчаан чугаалажып тургаштың, чугаа кадында ынчаан ол чугааны тукту дээштиң чугаалай бээрге катавас кижи. Ам тук дээрге ам кандыг-даа күрүнениң, кандыг-даа чоннуң болза ам хей-аъды, эң бедик тудуп алган чоруур улуг үнелиг, улуг бистиң хей-аъдывыс хиискиир мындыг улуг тукту чогаадып кылыпканынга иштинге база дыка өөрүп-ле чоруур кижи боор. А мен иштимде болза, мээң ам Тывамның улуг тугу-дур, улуг хиискип чоруур, улуг бистиң хей-аъдывысты бедик хиискидип чоруур мындыг туктуг, мындыг тукту чогаатканынга мен ырактан көрүп кээштиң, бо башкымны дыка чоргаарланыр мен база. Анаа-ла кижи эвес, анаа-ла кижи тукту чогаады бербес-ле болгай деп. Ол дээрге ам база-ла ам бойдустан азы болза ам Бургандан деп-даа болур, чаяаттынган кижи болуп турар. Анаа-ла кижи мен чогаадыйн дээш чогааптар эвес, азы чогаадыйн дээштиң кылган-даа кижиниң база тугу эртпейн барып болур, мындыг боор-ла болгай. Ынчап кээрге бо Доктугуевичиге болза ол тук чогаадыр мындыг үүле келген болуп турар. Ынчангаштың ам мен бөгүн ам тукту, Тываның тугун черле көрүп кээш-ле, Доктугуевич бажымга кирип кээр, онзагай солун, черле боду тускай онзагай кижи. Ол тугун кылып турарда, бис шуут дириг херечилеривис башкы ол черге киржип эгелээнден бээр чедип келгештиң, эскизтерин даң бажында кежээ чураан эскизтерин бистерге халчып кээп, халып кээп, биске ол эскизтерин көргүзер аан. База өске-өске, ону бистерни база чуруңар дээн. Бистер база бичии киржип турган бис. Оон база ханы ол төөгүде база ол дыка хөй Тываның эңдерик улузу киржип турган, чүгле чурукчулар эвес, анаа улус, бөдүүн чон база киржип турган ой. Дыка хөй конкурстар, таң кажы айлар иштинде киржип, ол черни эрттирип, ол мөөрейни база конкурста шилге чоруп турган чорулган туктар, оон сөөлүнде бир катап башкы тук чуруп алдым дээш халып келген. Көөрүвүске, бо ам бо тыва туктуң бир хевири ийин. Ында болза Ийи ак шыйыг катышкаш, чаңгыс шыйыг ынчаар. Ам база ийи шыйыг-ла ойла. Ындан эгезинде ол ийи ак шыйыг турган. Оон дораан тайылбырлап турар билип каапкан бис. Каа-Хем, Бии-Хем дээш. Ата башкы ол хемнерниң иштинден ана Каа-Хем, Бии-Хем дивес, Хаа-Хем, Бег-Хем деп адаар. Шынап адалы-ла болгай, Хаа-Хем биле Бег-Хем аан. Ынчаар адап турган бис, оон бээр өөредип турган. Оон башкы бо ындыг чыгылда шуут бо шуут тааржыр бар, оон чүү-даа херек чок. Ол-ла дээр, оон мурнунда ол сарыг өңнүң орнунга ындыг бир үжүк бижип алган-дыр. Та чүрүк, та кандыг-дыр үжүк, а бо үжүк чүл, башкы дээшке. Бо дээрге тываларның база шаанда үжүк бижик чок деп, кайда-даа ындыг бижип чораан. Чок, үжүк бижик турган, бо чүге тоолдарда бижиктерни чагаа чорудуп турган деп ындыг чүвелер бар. Ол шаанда бо хан чүрүк дылда ындыг ол деп, ол башкы, ол үжүк-түр, аа деп, үжүк-түр. Бо үжүктү көргүзүп тур мен дээш, үжүктүг чүве ол эскизинде. Бир эккелген эскизинде ындыг акварель чуруп каан ындыг эскизтиг. Оон элээн болганда хан бис черле ону черле бадып каар бо деп. Оон соонда башкы мону бадып каалы дээр, ам чүгле бо депутаттар эрттерин көргүзер бис деп турган башкы. Элээн Иван Чамзович, алдарлыг чурукчу Тываның, Ондар Лазарев дээр чурукчу ёрба хан каш кижи барган ол команда. А шынында шуут тургузган кижи бистиң башкывыс, мен ана дириг херекчизи мен-дир мен, башкы ону эгелээнче башкы ол төнчүзүнге чедир ол чурук токтуң хевирин үндүрүп эккелген бистиң башкывыс. Ындыг ол бистиң ол курсчулар шупту билир, дириг херекчилеривис. Чаа, кажан Совет Эвилели дүшкен сөөлүнде аңгы-аңгыдан болган күрүнелер боттары президентилиг, боттары конституциялыг, боттары шак мындыг символикалыг барып барган үеде болза, айтырыг тургустунуп келген. Бистиң Тыва Республика болза ынчан база тургустунуп келгеш, бир дугаарында болза конституцияны күзеп алды, ынчанган сөөлүнде болза тук болгаш герб талазы-биле шак мындыг дем ол конкурсту чарлаан турган. Ынчаарга мен тос дугаар школага чурук башкылап турган мен. А мээң дуңмам Сат Оюн-оол Доктугуевич деп кижи болза чурукчу болуп турган шак ынчалдыр. Ынчаарга ам ынаар база киржир болза эки деп бодал-биле, чүге киржир деп барган дээрге болза, бистиң улуг акывыс кижи чораан. Ховалыг Билчээ деп кижи. Барык 16 чыл иштинде Моолга, Тибетке болза өөренип, буддизмниң культуразын өөренип, буддизмниң ол эмнелгезин, медицина дээштиң делегейниң символиказын база кончуг эки билир турган. Кажан Тывага чедип келген сөөлүнде болза, ынчан Тыва Арат Республика болза тургустунган турган, аңаа болза дем ол бо Чазактан даргалар болза кээр турган. Тываның болза дем ол шак бо тугу болза кандыг болза экил, герби болза кандыг болза экил деп сүмележип кээп турган. Ынчанган сөөлүнде бодунуң болза арга-сүмезин болза берип турган. Ынчангаш мен Оюн-оол Доктугуевичиниң маңаа болза сүмелээн мен, ынчангаш болза борта киришсе кандыгыл деп. Ынчангаш болза бис база ийилээ киржип база эгелээн бис. Ынчаарга аңаа киржирде болза хөй-ле дем ол бо өөредилге херек турган шак ынчалдыр болза, делегейниң дем ол бо символиказын талазы-биле. Ону бүгү талазы-биле өөренип көрүп турган шак ынчалдыр болза, боттарывыстың проективисти, гербтиң-даа, туктуң-даа барык үш-үш чажы болза, ол дем ол бо проектилерин болза киирген бис. Аңаа болза хөй кижилер киришкен турган. Чурукчулар-даа, төөгүчүлер-даа, анаа-даа кижилер шак ынчалдыр болза, проектилер болза, кончуг чараш проектилер болза тургулаан. Тываның база дем ол бир дугаар скульптору Ондар Таварыштай Чадамбаевич база киржип турган шак ынчалдыр. База бир кол рольду база ойнап турган шак ынчалдыр. Ооң сөөлүнде шупту ажылдарны чыггаштың болза, оон болза шилилге эгелээн. Шилилге эгелээн сөөлүнде болза, чаңгыс-даа дем ол бо шак мындыг проекти болза эртпейн барган. Мен орта болза кончуг хомудаар чүве шак ынчалдыр. Кончуг чараш проектилер болза тургулаан. Ынчанган сөөлүнде болза улустарның аразындан дөрт кол кижилерни болза дем ол бо ынаар улаштыр ажылдаар кылдыр дем ол Ынчалдыр соңгуп каан турган, то есть шилип алган. Лазеев, Салчак чурукчувус, Оюн-оол, оон дөрт дугаар кым болду? База бир кижи. Ынчангаш олар база аңгы ажылдап эгелээн. Аңгы болза боттары база ажылдаар силер дээш, доо өрээлди база берип каан, олар база барып база бир ай иштинде ажылдап келген шат-биле-дир. Ынчанган сөөлүнде ортадан ол бо туктуң проектизи болза, Сат Оюн-оол Доктугуевичиниң болза, ол проектизи эрте берген шак мындыг чүве. Ынчаарга ам ол проектини болза дем ол бо суктуң утказы кандыгыл дээр болза, шак мындыг. Мен база үргүлчү барып база шак-биле сүмелеп база турган мен. Мында болза чуртталганың болза кол үндезини кирип турар. Билир-ле болгай бис. Чуртталганың кол үндезини хүн, агаар, суг. Хүн чок болза, чүү-даа турбас. Агаар чок болза, чүү-даа турбас. А суг чок болза, кандыг-даа чуртталга болза турбас. Бо бүгүнүң үндезин чедип, сөөлүнде болза, аъш-чем эң, ол болза, чүү дээр, орустап чугаалаар предложение чүве ындыг бе. Ынчангаш мен бо база сүмелеп турган чүве бо сөөлүнде болза, тугувуста ада-өгбелеривистиң чалбарыы азы дем ол бо дариназы ынаар сиңниккен. Билир силер, бо талазының трепказында болза, алдын хүнүм өршээ, аяс дээрим өршээ, аржаан сугларым өршээ. Тукта болза, чуртталгага, амытанга-даа, үнүштерге-даа, кижилерге-даа болза, эң чугула чүүлдер болза, шак мынчалдыр киржип турар шак тукта болза. Символикада. Ынчангаштың ам ол кол чүвези чүл дээрге болза, мында айыткан Каа-Хем биле Бии-Хемниң кадышканында төрүттүнген улуг хемивистиң, Энесайывыстың күчүлүг делгем агымы дег, арат чонувустуң амыдырал-чуртталгазы ынчаар сайзырап, делгереп турар болзун деп. Туктуң утказы болза бо. Ындыг. Оон соонда силер билир силер, ону болза кажан-даа Далай-лама келген сөөлүнде болза, ону болза айдызып каан ол шак чылдыр болза. Ынчангаш мен бодаарымга, черле бодап эвес, билир мен, чүге дээрге болза, бо тук болза, тыва улустарга, бистерге черле кончуг болза хамаарылгалыг, бистиң болза өйлеривисти болза дем көргүзүп турар шак мынчалдыр. 91 чылда бо Тыва Республиканың ыдык демдектерин чогаадыр дугайында дээш мөөрей чарлап каан турган. Ол ам тук, сүлде болгаштың ам ыдык ыры. Мөөрей чарлап каан, ол Майның солунга үнүп келген чоор бе. Ооң сөөлүнде адырам дээштиң боданып чыдып көргеш, ында дең-биле ол чурук, беш класс чуруктарын чуруп турган ол акым-биле чугаалашкаштың, кады кылып эгелээн бис. Ам дең кижиң үргүлчү моорайы хөй ном номчуур, даң бажында тура солун-салын шуптузун көрүп кааптар болгаштың, ам ол материалды чыып эккелип олурар, мен ам чуруп эккелип олурар. Оон соонда ынчаарга ам ол бир дуур, ийи дуур дээш ындыг болчук. Көрүп чүлээн эгезинде орта шуут ам анаа ынчалдыр хөөреп чугаалаар болза, чүгле чалгаа кижи киришпейн чиин аражын чорду. Дөрт класс, беш класстар-даа школага кыдыраар сарынынга чурааш, чаваңга туруп, тускаш ордуп чеде турган ол көрүп турган. Ам улуг кончуг чурукчуларның ол негелде ызыгаар хамчызын кылгаш чорудуп турган. Эки бир өөрүнде ында шилиттинген чүвелер ам бичии ындыг болгаш шак ажылдарын ап кааптар, үлеп чоруп турар. Бир дуур, ийи дуур дээштиң, үш-дөрт дуур сөөлүнде дөрт кижи артып калган бис. Дөрт кижи артып калган бис, оон ам ол дөрт кижини депутаттар хуралынга болуштан аңгылааштың, оттан ажылдаар кылдыр, чедир кылдыр чыып, олуртуп каапты, ынчааштың бирни бозуп алгастап берген, орта ажылдап турган бис. Пластилин материал аңаа чедир өөрезин эккеп-чедип берген, кылып кылып. Ынчап кээрге, Даарта сессия болур деп турда, дүне када дүжүмде шупту чуруп алган мен. Ол ам 17 чен дээштиң ортук хонуп кээш, дыка дүрген ам ол, ну, тура халааштың, саазын кадында чалгаш, шиңип кааш, өңнерин аар айыткаш, аңаа бижиглеп каан мен. Ону оозун дың-дың дээштиң. Ол ынчааштың ам дедир чыдып алган мен. Ону эртен туруп келгеш, ону дыка дүрген ам ол хемчээл чүве алгаштың, өңнээш, дузаар чедип келген мен. Чаа, ам бо мен мындыг эскиз кылып келдим. Ону салыр деп бодап тур мен дээр. Дем узун ону мынчалдаан деп, чаа дээштиң салыпкаш. Оон соонда ам ол үеде ам дөрт кижиниң ат-сывын биживес дээн болду чүве. Дугаарлап каар. Мээң эскизим дөрт дугаарлыг турган. Оон соонда бир час бар-ла үнүп келген хамык депутаттар. Ам демги рейтинговое голосование деп эрттирипкен чыдыр. Ынчап турда мээң ол эскизим шуут 70 хуу мурнап келген. 70 хуу мурнап келген. Ам төгере олуруп алгаштың, авторун үндүрүңер, бойжу тайылбырлап берзин дээр. Үнүп кээримге, оон тайылбырлаан. Мен дээштиң элээн ооң соонда. Ол үеде ам шала ындыг, шала дүшкүүрлүг ындыг үе турган дийин, СССР дүжер деп барган турган болгаштың. А мээң ол анаа ындыг кым-даа билбес, анаа училищеде башкылап чоруур ындыг кижи болган мен. Оон соонда ол тайылбырлап төлеп кээримге, соонда ам чамдыкта улуг коммунистерни алып кээштиң, бирээзи тургаштың: «Ол революцияга бис аны Ханчин төп турган бис, ол чокта рухаржак кызыл өң яап турар, мында кызыл өң чок чүве» дээн удурланган. Чаа, ооң соонда ынчап олуруп чоруй баарымда, оон дараазында оон шала бир өске дарганы алып кээштиң база-ла: «Ол хоржок, революцияның алган Ханчин төп турган өңүвүс чок болза, мындыг дугдуг канчаар бис. Азы хей» дээштиң удурланып каапкан, ийи кончуг дарга үнүп кээштиң удурланып турарда, депутаттарның чигзине берген, ооң соонда демги 70 хуу мурнап турган эскизим амырай шуут эң сөөлүнде барып чүскен чүве. Ол сессияга демги мурнап турган дугумда чок, куруг алган өске дуктарны, эскизтерни алыр дээр, демги шагда-ла хүлээп албайн барган. Ынчангаш ол сессияга түңнел чок эрте берген. Ооң сөөлүнде күзүн, ол ам кышкы сессия-дыр, ол ам бир айда чоор бе, ийи айда чоор бе. Күзүн сентябрьдан часпар ол дыштанылга соонда катап чыглып кээштиң, ол депутаттарның өлүп турда, Далай-лама башкы кээр деп барган. Капиловар кээп турган ол. Далай-лама башкы кээр деп барып, ам орта дук чок, канчап уткуур бис деп, канчаар-даа чугаалашкан чүве. Дыка дүрген ам билирге ындыг мөөрей чүве-даа кылдынмаан турган белен чүве чок. Мээң ол демги бырактап каапкан, бактап каапкан ол дугум уштуп келди. Оон соонда ол дукту алгаштың, ам дыка дүрген Чечек-Ат делегейинге баргаштың, даараткан чүве. Даарадыпкан. Ол-ла, ол ам сентябрь, ам 9-та келген чоор бе, Далай-лама башкы. Оон соонда ол даарап каан дукту бистиң кончуг дөрт мөгевис, дөрт талазындан бээр дузалаш баргаштың, ол театрга, ол улуг чүдүлгезинге барда баргаш, чедиргеш, доктаадып алган. Оон ам бо Ховалыг-Маадыр ол чаңгыс ынтап туруп, ол доктаан дукту Улуг-Хемге база берди. Баштайгы эскизтерин ында бактап-буктап-даа орган, аяар шыйдыгаар шүгелеп, ол эрте-бурун бо Орхон-Енисей бижимелиниң аът-өгзүүн киирипкен турган-дыр. Ону киириптер деп, ынчан улуг чогаалчывыс Кенин-Лопсанга айтып берген чүве. Төгү доктаар. Ол эки чүве дээш, ону киирип чыдап каанывыста, дуу ол чыда-чыда кандыг чүве-даа амыдырал тайбың улус бе, чүге дээштиң. Бир орус журналист база удурланып каапкан. Ынчангаш ол ону ызап каапкан турган чүве. Ам чогум ол үжүктү Орхон база ындыг эки чүве дийин, чүге дээрге 6 векке-ле тыва үжүк бижимелдиг турган-даа. Ам кириллица 9 векте туттуп келген, эрте-бурун русска. Ынчангаш ам ол үжүктү киирип ап турган болза, аныяк өскенде-даа мону көргеш, көрдүрер, бо бистиң ада-өгбелеривис ам шагда-ла үжүк-бижикти кылып алгаш, чогаадып ап турган деп чоргаарланып чоруур турган мен, ындыг бодал-биле ону киирип ап турган. Ам чаа арай удурланып кааптарда, ону ап каапкан турган. Ам бо уткуг ханам ол Далай-лама башкы ыдыктаан соонда ам ынчалдыр, ам бо уткуг ынчалдыр артып калган болза, чогум-даа база хан депутаттарның киржилгези бар болзун. Ол бо чогум-даа артык кандыг чүү-дүр, чаа, бир тулаа бар чорзун-да, тулааны көргүзер чүве деп-даа турзун. Ынчангаш ол хем көк боор ужурлуг чүве дээштиң, ортузунче көк мөң база киирипкен. Мен болза ам ак өң, ак кадак, ак мөңгүн, ак сүт дээштиң, ынчаар уткалыг киирип турган чүве. Ол черде олар ындыг шек ам кайын-даа аалчы кээрге, ак кадаанга сүдүң уткааштың барып сунар бо. Көрдүңер бе, бистиң ам силерни хүндүлеп ап тур бис, ак сеткилдивис-тир, кара сагыш чок дээштиң, ам демги ёзулалдардан демги бижээн тоозун-даа карайтып адырып алгаштың баар болчу келе. Ооргазынга соогаш чорбаза. Ынчаар ындыг кандыг ам бо өзүп олурган хем көк боор чүве дээштиң. Ынчаар көк шей дээштиң. «Делегейниң чеди шыпшыы — Тыва» деп бистиң альпинистчи бөлүк-биле 2008 чылдан эгелээштиң альпинистчи кончуг улуг төлевилелди кылып турар бис. Ынчангаштың ол төлевилелди күүседири-биле делегейниң чеди диптериниң эң-не бедик шыпшыктарынче бистиң Тыва Республикавыстың тугун киискидип үндүрер мындыг сорулгалыг, бир дугаарында Африканың эң-не бедик шыпшык даа Килиманджародан эгелээн бис. Ынчангаштың бо чылдар дургузунда ол диптеривистиң шыпшык баштарынга Тывавыстың тугун киискидип турар мындыг бөлүк бистер. Дыка-ла онзагай солун болуушкунга 2013 чылда Непалдың төвү Катманду деп турар хоорайга таварыштывыс. Ол чүү болганыл дээрге, ол болза делегейниң эң бедик шыпшык даа Эверест Чомолунгманың шыпшык бажынче чер-делегейден бир-ле дугаар альпинистер үнгенден бээр 60 чыл оюн демдеглээн мындыг байырлыг чыскаалга, өске күрүнеге, Катманду хоорайга Тывавыстың тугун тудуп алгаштың, бүдүн делегейден келген альпинистер болгаштың база янзы-бүрү чурттардан келген делегацияларның аразынга ол хоорайның төп кудумчузу-биле кылаштап эртер аас-кежиктиг болган бис. Ам чүнү демдеглексеп турар мен дээрге, ол болза бистиң Тыва Республиканың амгы күрүне тугун кижи бүрүзү сонуургаар, кижи бүрүзү ол туктуң чанынга тырттырыксаар мындыг болду. Сат Оюн-оол Доктугуевичиниң ажылдап кылганы бо тук делегейде канчаар-даа аажок чараш, онза-дыр деп санаттынып турарынга чоргаарланыр чордувус. Чаа, анаа-ла база садыгже кирээримге, Херлов Пиструк деп кончуг чурукчунуң номнары, ному чыдар, ийи томнуг ном. Ону сонуургааш, садып алгаш, бажыңга эккеп алгаш, шуут кежээн өттүр каап турган мен. Өзүнүң карикатура, мультфильм ышкаш-ла чоруур өзүм шуут ынчаар. Ам ол дем база ам сөөлүнде бодум кады өргээштиң ам ол карикатура хөйже киреримни белеткеп турган, ягым турган. «Эхо планеты» деп журнал база үнүп турган база СССР-ге. Ол журналга база ындыг Лури деп карикатура чуруур кижи турган. Бо хамык чурттарның ол президентилерин чуруур кижи, соңгулда-саңгылда берген. Ол кижиниң оозун база дыка сонуургаар турган. Ол ындыг чүүлдер-биле, ол сонуургалдар-биле ынчап ол карикатура кирген боор ийин. Аныяамда сактырым болза, башкы кончуг чидиг карикатурист чораан. Кончуг чуртталгада шын эвес, бодун алдынып чоруур улуг даргаларны-даа, ындыг шын эвес чуртталгалыг кижилерни болза карикатура кылдыр, дыка каттырынчыг кылдыр чуруур турган. Ам сактып бодап турарымга, ындыг карикатура чуруурда кижи кончуг дидим чүректиг кижи ону чуруп шыдаар деп бодалдар база ам бажымче кирип эгелээн. Дыка-ла дидим чораан-дыр аныяанда Оюн-оол Доктугуевич. Ындыг чанывыста ындыг кижилер чоруурга, чуртталга дыка солун, Чуртталга бир тускай, шупту чүвени чүгле эки деп, шупту чүвени чымчадыр, чаагай кылдыр ындыг үс-биле мынчаар чаап тургаштың, каастап тургаш чурттавас, а чуртталганы болза кижи бодунуң чидиг угааны-биле, ам орустап чугаалаар болза, критическое мышление дээр, ам чуртталганы болза сайгарып билир, чуртталгага болза бодунуң ханызындан, чүрээниң ханызындан шын утказын болза чидии-биле көргүзүп, бижип азы чуруп чоруур кижилер болза ховар деп, ам мээң бажымга ындыг бодалдар кирер апарган. Бир дугаар музейге дужааттынган ажылы болза «Зона отдыха» деп живопись чураан чурук болуп турар. 1990 чылда дужааттынган. Ынчаарга ол оон аңгыда харын Оюн-оол Доктугуевич болза бодунуң карикатура, дружеский шааштар чураан ажылдары көвей. Ол болза ооң-биле өске тыва чурукчуларның аразында болза ылгалып турар. Хөй кезиинде харын чураан чуруктары ол карикатура, шаашка хамааржыр болуп турар. Элээн ындыг ол карикатура, шааш-биле чураан чуруктары болза карандаш, тушь ажыглап тургаш чураан, акварель-биле чураан чуруктары-даа бар. Ынчалгаштың олар болза үениң чидиг айтырыгларынга болза ындыг ол айтырыглары-биле дүгжүп турар чуруктар болуп турар. Чижелээрге болза, соңгулдалар үезинде болуп турар солун болуушкуннар, ол соңгулданың ындыг чидиг айтырыглары, оон аңгыда бодунуң ол түрк лицейге ажылдап тургаштың чураан ындыг сериязы, бо 90 чылдарда хамык бистиң чуртталгавыс шупту өскерлип турган болгаштың, ынчан ам СССР дүшкештиң, чаа рынокче шилчип турар үевисте болза, ол рынок-биле хамаарышкан ындыг каттырынчыг-даа, муңгаранчыг-даа ындыг айтырыгларны болза, ол болза ындыг көскү кылдыр шуут эскерип билип, ону болза бодунуң карикатуразында чуруп көргүскен. Чижелээрге, ам «Авамны-даа садып болур мен» дээн ышкаштың, ол рынок аксында мындыг хөрээнге мындыг чарлал азып алгаштың, тооргу хинни садып алыр мен, долларлар садып алыр мен, алдын садып алыр мен дээштиң, мынчаандыр азып алган турар ындыг улустарны болза кыжырып көргүзүп турар чуруу-даа бар. Харын кандыг-даа чуруктары бар ийин але. Ынчангаштың оон ыңай Оюн-оол Доктугуевич болза аажок чурук тырттырар кижи. Чурук тырттырар. Ынчангаштың ол болза база-ла ол үениң болуп турган хөй-ниити чуртталгавыста болза болуп турган байдалдарны, солун байдалдарны болза шуут дыка эскерип, эскериичел аттыг, ону болза бо дыка солун болуушкун-дур деп болза көрүп, үнелеп болза база чуруктарга болза тырттырып каан ындыг элээн солун чуруктары бар. Чижелээрге болза, 91 чылда, билир бис, репрессия айтырыгларын болза дыка чидиг тургузуп эгелээн. Ол болза ол үеде ам репрессияга таварышкан улустуң ажы-төлү болза, ону болза чугаалажып, шупту солун-сеткүүлге үнүп, сайгарып эгелээн үеде болза, Тока дарганы болза ол репрессияларның бир кол ындыг буруулуг кижизи деп санап турган. Ынчалгаштың кезек када шуут ооң болза дем театр артында памятнигин болза шуут, тураскаалын болза шуут узуткаар, ап каар, мындыг болза репрессия кылган кижиниң болза тураскаалы турбас ужурлуг деп айтырыглар тургустунуп турган. Ынчалгаштың ол үеде кезек када шуут ол бюстунуң шуут арнын шуут дуглай хап каапкан турган аан, фанера-биле. Шак ол байдалды болза ам кым-даа чурукка тырттырбаан ийин але. Чүгле Оюн-оол Доктугуевич тырттырып алган болуп турар. Ам болза ол чүвени бис ам төөгүде көрүп турар бис аан. Ооң соонда дем ам коммунистиг партия дүшкен соонда болза Ленинниң тураскаалын база кезек када улустар шуут ындыг Вандализм ындыг акциязы кылып, шуут чоккарлап, чурук чарып каапкан база турган. Ынчалдыр ана өңнүг будук-биле чуруп каан турган. Ол байдалды база тыттырып алган чуруу бар. Ооң соонда дем Шериг-оол Дизижикович даргавыстың даргалап турар үезинде харын та чүү болу берген турган, бир-ле ындыг чөрүлдээлиг айтырыг тургустунуп келгени-биле шуут чазак бажыңын долгандыр ОМОН келгештиң, шуут дуй ынчалдыр кажаалап алгаш турган аан. Ол ыттыг-аттыг шуут улус киирбейн, эрттирбейн, ынчап барган байдалды база тыттырып алган дээштиң, элээн ындыг ол үениң ындыг болуп турган болуушкуннарын ол болза шуут ол дораан, доп-дораан тыттырып алгаштың болза төөгүде арттырып каан ындыг солун чуруктары бар кижи. Ол дээрге ам чүл дээрге, кижиниң бодунуң мөзү-шынары шей. Ол кижиниң болза бо дем хөй-ниитиниң болуп турар байдалынга болза ындыг хамаарылгазы аан. Ындыг-ла, ооң болза ындыг ону херекке албайн, тоомча чок кеттирбейн, ону болза шуут бодунуң кежинге чоок кылдыр хүлээп ап, ол ону болза эскерип, көрүп, чидиг бодап, бодунуң киржилгезин болза көргүзүп турары ол-дур. Оюн-оол Доктугуевичиниң болза черле ам бодунуң мөзү-шынарының болза бир ындыг ылгалып турар чүүлү ол дийин. Ол болза хөй-ниитиниң болуушкуннарынга болза дыка ындыг болуушкуннарны шуптузун бодунуң кежинге болза дыка чоок хүлээп алыр болгаштың, ону болза доп-дораан ынчалдыр чиге удур ынчалдыр сиңирип, эскерип, көрүп, ону болза ынчалдыр херекке албайн, тоомча чок арттырбайн, ону болза дораан-на болза демдеглеп, илдигип алгаштың, тыттырып алгаштың, ону болза ынчалдыр төөгүге арттырып кааны кайгамчыктыг болуп турар аан. Ам ол ону болза кижи бүрүзү ынчалдыр кылбас, ону болза чүгле ындыг бодунуң, амгы үеде чугаалаар болза, гражданская позиция дээр бис ындыг, то есть чончу, ындыг хөй-ниитичи, черле бо төөгүге ынак, чуртталгага ынак, амыдыралынга ынак, чонунга ынак кижи болза шак бо чүвени болза эскерип көрүп турар боор. Школага өөренип турувуста, географиявыс башкызы Достай-оол Дойлакович Ховалыг туризмге ынакшылды аңаа дөзевилеп берген. Прибалтика чурттары, Литва, Латвия, Эстония база түрк чоннарның амыдырал-чуртталгазын барып көрген, четпээн чери чок. Өөреникчилери-биле бүгү Тывавысты туристеп кезээн деп болур. Дагларга ынак, боду болза туризмге ынак, боду болза Тывага болза кончуг ховар чадаг терге туризм, спортту болза үндезилеп тургускан кижилерниң бирээзи деп санаар мен. Катап Оюн-оол Доктугуевич ам ынчан болза ол 88, 89 чылдарда Прибалтика чурттарын, Латвия, Литва, Эстония, ол чурттарны Амыр Владимир-биле кады чадаг тергелиг эрткен турган. А ол үеде бистер каш база кижи, алды хире кижи, ынчан болза Кызылда турар Красноярскийниң политехнический институдунуң салбыры база башкылар институду, Кызылдың башкылар институдунуң сургуулдары, каш сургуулдары база-ла чадаг тергелиг бир-ле дугаар Мөңгүн-Тайгаже чорупкан мен. Ынчан болза Мөңгүн-Тайгаже чоруп турда, амгы Мөңгүн-Тайга оруу чоруп турбаан-дыр ийин. Ынчан ол орук чүгле саглыгга чедер турган, оон ыңай Арзатыдан куду барлыг ишти-ле ынчаар чорааш чораан. А Мөңгүн-Тайганың чону канчаар чоруп турган чүвел дээр болза, ынчан болза самолёттар ужуп турган, ооң соонда Моол таварыштыр чоруп турган. Ынчаар чорааш, оон ам Мөңгүн-Тайгалааш дедир Бай-Тайгага чедип келген бис. Оон ынчап кээрге, ийи аңгы дугурушкан ындыг бөлүктер, бирээзи ол Прибалтика чурттарынга, бирээзи бо Тываның иштинге чурттап чоруп турган улустар ужурашкан бис. Ол ужуражырынга Сат Оюн-оол, ол үеде болза Токтугуевич, бистерни ара туткан, чүгле бистерни ындыг чер чораан деп билгештиң, ара туткаштың, оон ниити черле Тывага Чадагларга болгаштың, оон ам аян-чорукту, Чадагларга аян-чоруун сайзырадыр кылдыр аңгы бөлгүмнерден кылыр дугайында чугаалашкан. Ынчаарга ол ындыг ажылды Оюн-оол Токтугуевич ынчан аажок кылган дийин але. Кылгаштың, ооң программазын болгаштың уставын база кылган. Программазын болгаш уставын кылгаштың, ооң соонда ону министерство, ынчан болза юстицияга бүрүткеткен бис. Ону бир дугаар бүрүткеткени дээрге ол Сат Оюн-оол Токтугуевичиниң кылганын ол уставы-биле 1991 чылда бүрүткээн. Ол бөлгүмнү дыка хөй янзы-бүрү сорулгага чылдың-на үш-дөрт улуг маршруттар кылып турган бис. Ынчап кээрге ол маршруттар кандыг ол маршруттар чүвел дээр болза, чижээлээрге, Моолдуң иштинче албан-на турган, а Моолдуң ишти дээрге бо Увс аймак ол дийин. Увс аймактың, Увс аймак, Улаан-Гом болгаштың ында Хархираа дааның эдээнге чедир оон ында дээштиң, оон дескиндир бо, оон үнгештиң, Тываны дескиндир Эрзиннеп, ынчан болза бо Тээли деп турар хем-биле Кызыл-Даг деп турар, ам болза Торгалыг деп турар суурже ынчаандыр Тээли деп турар хем-биле чоруй баар турган. Ынчан ол арт турбаан, оолап чорааштың, Самагалдайлааш, Балгазыннааштың, оон ам дорт Кызыл кирбейн, дуу Ильинка, Ильинкалааштың, Сарыг-Септээш суг ынчаар чоруп турган. Оон Сат Оюн-оол Токтугуевич ынчан болза дыка бир солун, бодунуң база солун ындыг маршрудун киирген. Ол маршрут чүл дээр болза, Тожуже чоруур. Ынчан болза Тожуже орук турбаан база. Орук турбаан эвес. Ол Тожуже чоруур маршрутту база эдертип, шупту удуртуп чораан кижи. Ынчап кээрге Хопту, ам болза ында Бояровка деп турар суурнуң дужундан тура орук бар чоп. Ол орук-биле Хопту деп турар хемниң ишти-ле харын аңчыларның оруу турган, ындыг малчыннар инек-ынак азырап турар. А дуу ол ында арттың эдээнге чедир харын ындыг ооң кокпак-бакпак бар. Оон улаштыр ам ынаар ана кокпак орук-биле ынчаандыр четкештиң, Дора-Хемге баргаш, Дора-Хемден кээрде дедир Бии-Хем талазы-биле келген турган. Ындыг дыка Бии-Хемнеп, оон Тураннап ынчаан келген. Ол дыка улуг. Ам ынчап кээрге Бии-Хемнеп кээп турда, ол талазы дыка берге дээр чорду. Чүге дээрге колдуу дем ол оът-сигени дыка улуг, хөрек хире, ынчангаш тергени колдуу идип чораан, идип ап чораан. Бо талазы ачы-буян турган болза. Оон ынчап кээрге бистерниң ам дыка улуг кылган чүнүң ол Чадаг-Терге бөлгүзүн хараачыгайлар дээр адаар турган. Хараачыгайлар деп адаар, ооң бөлгүмнүң ол атты база Оюн-оол Токтугуевич киирген кижи. Ол маршруттарның иштинде дыка улуг чораан ындыг маршруттар дээрге база Оюн-оол Токтугуевичиниң киирген саналдары-биле киирген дээрге Улан-Баатарга чедир база чоруп турган бис. Ынчан дээрге ам ол 91 чылдыр Улан-Баатарже киир чоруптар дээрге 11 хонгаш дээр чорду. Ооң соонда эң ындыг улуг маршрут, кончуг улуг маршрут бар. Ол маршрут ам Тываның спортчу чедиишкиннери азы чок болза рекордтары деп турар. Ховалыг Маадыр-оол Бартыштаановичтиң ному база бар, үндүрген. Ол номунда ол ном база, ол маршрут база кирген. Ол маршрут дээрге база-ла Сат Оюн-оол Токтугуевичиниң ачызында ынчаан тургустунган маршрут дээрге ол Чадаг-Терге бөлгүмнүң дээр, ол дээрге ам Абакан, Барнаул, Бийск, оон ам Чөөн Казахстан азы Усть-Каменогорсктан, Усть-Каменогорсктааштың оон деңге ол Кыдат кызыгаарынче баргаштың, оон улаштыр Белуханың кыдыы-биле Чадаг-Тергени ажып кээштиң, даглыг Алдайлап келгеш, Тываже ынчаан кирип келген. Ол дээрге ам эң-не улуг маршрут. Амгы үеде харын ам солун чүвези, мындыг чүүлдерни улустар ынчаандыр, үе ам Чадаг-Терге база экижээн, янзы-бүрү спортчу, идик-хеп, херексел база экижээн-даа болза, улустар ам, ийе, ам ындыг узун маршруттар чорбайн-на турар боор чорду. Оон бистиң ол Чадаг-Терге бөлүүвүс, бөлгүмүвүс ам, адыр ам, кончуг эки кылдыр 80 кижи чедир, оон бир чылда үш-дөрт маршрут чоруп турдувус. Орбас кижи мен, кожа ханның черлеринде демги ажаалап каапкан мал-маган ышкаш чудай берген-дир. Бир өөрүнчүг чыл дээрге бис 9 ай боор бе? 9 ай иштинде ам чап чөлеп чоруп турар башкы уттуп бергедеп кээр. Оон ам шөлээ үези кээп кээрге ам, ам-на аныяктар эдертип алгаштың, ам туризм дээш чер кирип чоруп каар турган бис. Ол ынчап тургаштың, ам база ындыг сонуургалдыг студентилер, улустар тыртып улус алгаштың, хараачыгайлар деп, ол Чадаг-Тергелиг туристерниң аян чоруктарының клубу деп клубту ынчап тургустум харын ол аныяктар-биле. Оон ынчанга ол турган чүвениң эки тыртып турган чүвези КГБ-ниң иштики херектерниң сайыды, ол сайыттар-биле алдан-дужур ужуражылга чүве-хөйүн азы кылып турдум. Бода сандал кичээл эрттирип турган мен. База бистиң баштайгы директор чөпшээреп берген турган бир класста. Шуут оларга албан-даа ужуражылганы кылып, силер дээрге чүгле ынаар шыңганыңар сайзырадыр эвес, бажыңарны база эки ажылдадыр ужурлуг силер. Ам бо каяа-даа баарга ындыг-дыр, чаа, Тывадан-даа көрзе, ындыг солун чүү бар дээр. О, бистиң Тывада шуут бүгү Менделеевтиң таблицазы төгереп бар дийин. Дээр ам че дээрге, ол дээрге бис ажыглап турар эвес бис, ол дээрге харыы эвес деп турар эвес. Ынчангаштың ам бо чуртуңарның, чонуңарның төөгүзүн, культуразын эки билип ап, оон-даа-биле кылып чоруур, ынчан ам силер бо чонуңарны, чуртуңарны алдаржып чоруур силер дээш, ындыг сорулга-биле ужуражылга кылып тур. Сөөлүнде харын ам ол студентилерим ам эртем ажылдакчы аттыг, чедир-даа ажылдап улус бар. Ам оларның ат-сывын чүмүр-даа таварган. 90 чылдарның эгезинде Ленин дааның шын адын Дөгээ деп өөреникчилери-биле эде бижип каан. Ооң философчу овур-хевирин физикавыс башкызы Сат-Мөңге Сотбаевич «Тийи чок торгу» деп номнуң бижээн автор база дөзевилээн деп билир мен. Ол бистиң даайывыс болур кижи. Бисти школага, амыдыралга бодун шын алдынып, кижилер-биле аралажып билир кылдыр өөредип чораан. Ынчангаш бичиизинден талантылыг, бистиң Тывавысты, Чадаананың номери 5 школавысты база бисти, бистиң чаңгыс класчыларывысты төөгүже киирип, алдаржыдып чоруур эживис Сат Оюн-оол Доктугуевичиге чоргаарланып чоруур бис. Оон бир онзагай чүүлдери дээрге, черле ындыг чогаадыкчы кижи болгаштың, хөйнү анаа номчуп, дыңнап чораан болгаштың, Сат Оюн-оол Доктугуевичиниң ындыг бистерге ынчаан чугаалап турган, янзы-бүрү анаа Чадаг-Тергеге маршруттарга чоруп чорааштың, янзы-бүрү шагдакы Тываның төөгүзүнүң дугайында чугаалап турган чүүлдериниң бирээзи мындыг-дыр ийин. Чүге дээрге бо ынчан ол үеде болза бистиң чанывыста бо Дөгээ деп даавыс, ам болза Дөгээ деп, ам бистер дөгере дыка эки ону билир бис, кезээде, сактырга-ла кезээде Дөгээ дээр турган ышкаш, ам бо Дөгээ деп дагны ооң мурнунда Дөгээ деп адап турган. Чүге дээрге ол Дөгээ деп дагның утказы дээрге хүнге дөгееленир дээн ындыг уткалыг даг турган деп, ынчангаш ындыг Дөгээ деп каан-дыр. Чүге дээрге ол чер мурнуу талазынче көрүнген ичеп, ынчангаштың ол дагның адуу соңгу талазында кадыран. Ооң мурнунга, ол дагның мурнунга кончуг улуг байыр-найырлар база бооп турган, чүге дээрге аът-ут чарыштары дээштиң. Ооң соонда ам элээн хүрээ-хараалар база турган ындыг дээн. Ынчангаштың ам ол атты катап ынчалдыр, ооң мурнунда база Ленин деп аттыг турган, ам эде ынчалдыр адаар аргазын, ынча дээрге ам бистер ындыг эде адаар аргазын болдунар бе дээрге, ам ынчангаш ол Оюн-оол Доктуг-оолович ындыг ынчап болур дээрге, баргаштың, үнгештиң, кежээ баргаш, ам ол үеде кым-даа ол дагже үнмейн турган-дыр ийин. Кым-даа үнмейн турган, суг-сагны, чугай-чагайны шуптузун алгаштың, ынаар ам элээн кижи, 11 хире кижи баргаш, майгын-муйгунну алгаштың, ам болза ол Төге даажынче үнүп турган болгаш, оон Төге деп бижип каан черниң адаанда бичии ой бар-ла, ол ой иштинге майгын-чүкүннү тиккештиң, суг-саавысты алгаш, ам ынаар суг-саг-биле үнери дыка берге турган. Оон эки чүвези Ленин деп адап каан, Ленин деп үжүктер Төге деп үжүкке эдери чүгээр болган. Ол черниң үжүктериниң дооразы 3 метр, узуну каш, узуну 10 чорба, 12 чорба метр чүве. Ынчалдыр эде адаан бис. Ынчап кээрге ам ол чүүл дээрге база дыка эки болган, оон ол чаан артып кааны эки болуп турар. Бүгү назында бо тырбанып чораан кижи ажыл чок олурарга, чалгааражып каар. Мен ам чүгле мен бодум ындыг мен деп бодаан мен, ындыг эвес. Бо улуг дөргем, мен ындыг улусту-даа көрүп келип турдум, бодум ажылдап тургаштың. Ол кырый берди, мөңге чоруур, ындыг дээрге ам ол кижи херек-тир. Ам бо адыр-адыр бичии мана одаан бичии ажылдап, бичии ажылдап дээш тудуп, сөөлеп тургаш, ам оозун чурттап черле. Оон хоржок апаар, салып чыдып турма. Дораан чудай бээр чорду, ол ажыл чок олурупкаштың. Ынчангаштың мен база бодап орарымга, ам башта бичии бачыттыг ажы-төлге, аныяктарга чугаалап көргүзер хевирлиг кижилер база бар. Ону амдыызында чок, көзү билбес черлер улустарга чугаалап бердимзе эки боор деп бодап чораан, ынчап чорумда харын бо социал кандыг проект деп ындыг проектиге таваржып келген улус шуругга берди деп. Ону ам бодап орарымга, ол база ажырбас чүве дээштиң. Ынчан ол аныяанда ол сонуургалын кылып чоруптар дээрге үе турбас, кол ажылы бар боор эле. Ажы-төлү, өг-бүлези дээш, ам ынчаар үлеп чай чок чоруп турган улузун пенсияга олуруп, дыштанып чеде бээрде, ам ол үелиг хостуг үе тыптып бээр-дир. Ам-на ажылдаайн челээн деп тура боор, ындыг кезек бөлүк чүве болгай. Ол улус-биле ажылдап тура бээр. Ында кандыг-даа эртемниг кижи бар. Кол чүвези ол улузуң сонуургалы-биле келген болгаш, морай кызымак. Ооң соонда онаалга чүве берип баарыңга, дораан күүседир шуут. Чамдыкта бо кижи, кижи үзе турар-даа чедип кээр. Оларың ам черле кижини мурнай чедип кээр манап турар ол дээш шуут. Ынчангаштың ам ол улустуң ол сонуургал чүвезин ам хомудатпаска дээштиң. База кызып ажылдаар боор, ол социал школа дээш бо шуругга өөредир, улус өөредир ажылымга мен чогум амырап чоруур. Чүге дээрге мында улус ону хереглеп турар улус бар. Ынчап кээрге, бо башта бичии бар билиглерни оларга дамчыдып бээримде, меңээ база эки-дир дээш, кижи кызып ажылдап чоруур, сула салдынмас, оозу кандыг чугула. Кажан бо бодум хар-назыным улгады бергештиң, библиотека, Пушкин аттыг библиотекага болза, социалдыг школага эштеримниң чалалгазы-биле чедип кээримге, мында болза уран чурулга деп кичээлдерни болза Ойнол Доктугуевич эрттирип турар дээрге, чүгле ол башкының адын дыңнааштың, дораан удаа-дараа халып чеде берген мен. Шынап-ла халып чеде бээримге, башкым уран чүүлдү болза делгереңгейи-биле дыка солун. Поэтому все знали про это, и все с правой заходили. Все с правой заходили. Те, которые не... И домой с правой. Это прямо, это чингисхановские потомки, мы должны это соблюдать. Кончуг ханы уткалыг, мээң чуртталгамны өскертипкен билиишкин дээрге, перспектива деп сөс бар. Кажан бир чурукту чурууруңда болза, ол чурук ыраакта турар кылдыр чуруур дээр болзуңза, ол чурулганың болза чажыттарын башкы биске чугаалап берген. А мен ам башкының өөреникчизи болганымда, делегейже көрүжүм өскерлип калган. Шупту мени долгандыр туруп турар бо хамык эт-септи, кижилерни, бойдусту көргештиң, ол перспектива деп карактар-биле көөр апарган мен. Ону бир эвес чурукчу кижи чуруур болза, кандыг перспективаны канчаар чуруур ирги бе дээштиң, мынчаар бодум чуруттунуй албас мен, ынчалза-даа ол чүвени канчаар чуруптар аргазы турарыл деп, ынчаар ындыг карак-биле болза көөр апарган мен. Ынчаптарга меңээ бо бүдүн делегей дыка онза, дыка чараш, дыка солун, дыка ындыг тускай апарган ол кичээлдер соонда. Кижи ооң мурнунда башкының кичээлинге барбайн турган болгаштың, ана өңнүг карандаштар, альбом бар, чүге ынча деп бодап турар даан кижи. Херек кырында өөренип эгелей бээрге, өңнүг карандаштар безин каш янзы болур. Чуруттунар краскалар безин каш янзы болур. Саазыннар безин, чуруттунар саазын, альбом, изиг пресстиг сугга кылган, соок пресстиг сугга кылган дээштиң. Башкы бистерге дыка хөй чүүлдерни өөреткен. Мен үргүлчү уран талантылыг, чуруур, ырлаар, танцылаар улустарны магадап ханмас турган мен. Ам башкы-биле таныжып алганывыска, аажок өөрүп чоруур мен. Кижи бо башкының кичээлдеринге олурган соонда, хамык чүвени, бо чүвени мынчаар чуруп каан чыдыр, бо чүвени мында мынчаар бижип каан чыдыр. Мен турган болзумза, бо чүвени мынчаар чуруптар ийик мен бе азы канчаар чуруур турган ийик мен дээштиң база боданыр апаар. Школага ынчан чуруттунуп көрбээн турган мен. Бо уже пенсиялай бергеш, ынчан чуруп турар апарганым ол-дур. На рисование нас пригласила Чинчирия Соловна. Мы ходили на занятия по английскому, и меня заинтересовало то, что будут уроки рисования. Я всегда мечтала рисунки нарисовать, и вообще портреты, картины мне всегда нравились. До этого я вообще никогда не рисовала, и мне очень захотелось поучаствовать в этом проекте. В этом проекте мы познакомились с нашим учителем Туктукуевичем, который нам рассказывал азы рисования. Так-то рисовала я в школе. В школе это было давно у нас, это начальные классы, где-то в пятом рисование было, и больше я не рисовала после школы. Даже вообще даже об этом не думала. И оказалось, что Дуктукуевич открыл во мне то, что я могу рисовать. И у меня даже получились картины. Харын ам бо миннип кээримге-ле, авам Шеригде акың бар. Чүнү саттырып аар сен дээн. Чүнү саттырып аар сен дээрге, мен ам орта сагынмайн орган болза, ындыг демир-демир орун деп чүве эвес. Бодаарымга, тыва сыртыктың янзы-даа ындыг узун, дөрбезин артында тыва сыртыктар бар болур чүве. Ол сыртык кырында сыртыкты барып мунупкаштың, ийи будум-биле ынчап эгелээн мен. Ам чадаг сырый деп турар мен. Ам ол сөөлде кым-даа ону албас, бажыңга каан чадаг сырыйны көрген, көрген, бир-ле черге, бир-ле черге көрген, чадаг сырый саттырып аар мен деп турар ийин, сыртыкты мунуп ап, будум-биле ынчап. А, чаа, сен оон чүнү саттырып аар сен, оглум, дээр. База олуруп алгаш, холун чаар туткаштың, ынчап алган, база фотоаппарат деп турар-дыр. Оон ам аппаратты база көрген-даа ийин хевири. Оон бо даайын дуктап алган, чадаг сырый, фотоаппарат. Сөөлүнде ол база көргештиң, ону сактып каап турар ийин. Оон ам ол чаа элээн болганда, Акым-даа шериглерден чедип келген, көрбээн-даа ийин. Өзүнүң шериг чоруп чыткан-дыр, өзүн-даа көрбээн. Аппаратты садып алгаш чедип келди. А мен ол аппаратты ам-даа сактып тур мен, «Смена» деп аппарат. СССР үезинде эң-не бир дугаар ол улустуң эгелээр аппарады. Сөөлүнде мен улгады бергештиң көрүп турарымга, эң чиик өртектиг аппарат 15 рубль турган чүве. Ам дем шеригде кижиң ам ол ооң чүзү дээр, мындыр кармакка чарыгдаар бичии көпеек, 3 акшалап, 2-3 акшалап турган чүве ийин ол. Оозун ам хевири чыып-чыып, аппарат садып алгаш эккелген хевирлиг. Хевири ам ол кижини бичиизинден тура-ла төрүттүнүп кээрге, ол мызында бичии бо шагдан тура-ла программалап каан чоруур хевирлиг ийин ол. Ам бир шамда-ла аппарат садып турар дээштиң көргүзүп чадаг херек чүве дээр. Ол шеригти-даа болза, кым-даа мени албадаваан, бодум ол солуннарда аңаа чүве көрүп тур, чүве бижип берип турган. Оон соонда ол Серовтуң чуруун ол копиялап, копиялап чуруп чораан турган. Авам бичиим турумда-ла аътка ушкара алгаштың, чорудуп чорааш, дулгузаа-базаа чүък-хөө дилеп чорааш-ла, ынча дээр: «Чок-даа болза, бай шинчилиг өстүр» дээр. Оон ам баштай аайын тыппай турган, ооң сөөлүнде бодап турган, ынчап ылчыраан деп чорбас, дуу чедер-четпес, бо мындыг деп турбас деп кижизидип чораан чүве мени-ле. Бичии ындыг быжыг туруштуг болур деп. Ынчангаштың ам ол. Ооң соонда бир ачамның бир чугаазы база бар. Согур кижи чанынга чогураан чоруур, аксак кижи чанынга аксаан чоруур деп. Ол ам ындыг авыяас чорук эвес хевирлиг. База ол бо улус-чонну хүндүлеп чор, кандыг-даа кижи көрдүң бе, ол кижиниң байдалын эки билип чор деп чагып чораан деп сөөлүнде улгады бергештиң, ынчап сактып чедип чоруур мен. Ам бо бичии оолдарымның ажы-төлүнге безин ынчаар чугаалап чоруур-дур мен. Ам олар ынчааштың: «Чүге кымыскаяк-тыр, бо доозукара деп чүве-дир ийин» дээрге, аажок элээн көөр. Бо эш-өөрүнүң, дөргүл-төрелиниң, өөреникчилериниң чугаазындан дыңнадыңар. Ол болза бо хүнге дээр Тывазы дээш сагыжы аарып, ам-даа чону дээш ажыл-хожулду кылып чоруур. Ол болза Тываның төөгүзүнче бир дугаар дээди эртемниг чурулга башкызы кылдыр кирген. Ийи дугаарында бистиң тыва тугувустуң автору, үш дугаарында велоспортту сайзырадып эгелээн улустуң бирээзи болуп турар. Прибалт чурттарынче бир дугаар тергеге аян-чорукту кылган. Дөрт дугаарында төөгүлүг даавыс Дөгээ дааның адын эгиткен. Беш дугаарында көвей солун карикатура ажылын кылган чурукчувус. Алды дугаарында тыва чоннуң мурнундан Каттышкан Нациялар Организациязында кижиниң эргезин камгалаар төпке төлээлеттинмээн нациялар болгаш биче буурай чоннарның ажылынга киржип чораан. Бо бистиң кылган ажылывыс силерге, көрүкчүлерге, сеткилиңерге кирген деп идегеп тур бис. Сат Оюн-оол Доктугуевич болза бистиң аравыста чоруур тыва чоннуң чоргааралы болуп турар.